Был шиғырым үҙемдең тормош иптәшемә бағышлана. Үҙем ижад иткән шиғыр «Һөйөү хисе». Мин хатын-ҡыҙ, яҡты был донъяға балҡыр өсөн генә килгәнмен. Бәхеттәргә төрөнөп йәшәр өсөн яҙмышымда һине осратҡанмын. Хыялымда яңғыҙ елкән булып сайҡалаһың йылдар буйына. Иҫләйһеңме, иркәм, айлы төндә саҡырғайны урам сатына. Хатта күктән серле йондоҙҙар ҙа көнләшәләр ине шул саҡта. Мин яраттым һине шул көндән үк, яуап һүҙе дәғүә итмәйсә. Күңелеңде аңлар өсөн һинең күҙҙәреңә тура ҡараным. Һинең һөйөү шундай көслө ине, бер ҡараштан шуны аңланым. Тормошомдоң бөтә мәғәнәһе был донъяла һинең барлығың. Һиңә булған ҡайнар һөйөү хисе булыр минең йөрәк байлығым. Яратамын һине, яратамын, орон һалам барлыҡ донъяға. Мин бәхетле был донъяла һинең менән генә булғанға.